Estos desayunos pueden hacer que tu perro gane músculo real y ninguno tiene que ver con darle más proteína. El problema no es la marca de tu alimento premium ni la cantidad que le sirves cada día. Es lo primero que tu perro come al despertar y casi ningún dueño lo está haciendo bien. Al final de este video vas a saber cuál de estos 3 desayunos es el correcto para tu perro según su edad, su raza y su nivel de actividad, y por qué el que le diste esta mañana probablemente le está quitando resultados. Empecemos por algo que la mayoría de los dueños asume sin cuestionar. Si un perro come suficiente proteína, va a desarrollar músculo. Suena lógico. Pero la evidencia disponible sugiere que la cantidad de proteína es solo una parte pequeña de la historia. Lo que realmente determina si esa proteína se convierte en músculo es su calidad, y específicamente su perfil de aminoácidos. Existe un aminoácido, la leucina, que actúa casi como un interruptor biológico. Cuando está presente en cantidad suficiente, activa una vía en el cuerpo que le indica al organismo: es momento de construir tejido muscular. Sin ese interruptor activado, un perro puede comer grandes cantidades de proteína y aún así no desarrollar la masa que su dueño espera. Buena parte de esta evidencia proviene de estudios en humanos y se asume que un mecanismo similar opera en perros, aunque la investigación específica en caninos todavía es limitada. Aún con esa salvedad, la lógica ayuda a explicar por qué 2 perros que comen lo mismo en apariencia pueden tener resultados tan distintos. Uno de ellos probablemente está recibiendo suficiente leucina en su desayuno. El otro, no. Ahora, esto abre una pregunta incómoda. Si la calidad de la proteína importa tanto, ¿por qué la mayoría de los desayunos caseros que preparan los dueños fallan precisamente en ese punto? La respuesta tiene que ver con un error casi universal. Muchos propietarios preparan desayunos con huevo, un poco de carne y arroz, pensando que están cubriendo lo básico. Y en cierto sentido lo hacen. Pero la digestibilidad de esos ingredientes varía enormemente según cómo se preparen. Un huevo crudo, por ejemplo, contiene una proteína llamada avidina que interfiere con la absorción de biotina, y su digestibilidad es menor comparada con un huevo bien cocido. Es un detalle pequeño, pero en la nutrición canina los detalles pequeños se acumulan. Un desayuno que parece completo puede estar entregando mucha menos proteína utilizable de la que aparenta en el plato. Esa explicación parece suficiente, aunque realmente no lo es. Porque incluso si el desayuno está bien preparado, con proteína de calidad y buena digestibilidad, hay otro factor que casi nadie considera. El desayuno no construye músculo por sí solo. Construye la materia prima. Lo que realmente estimula al cuerpo a usar esa materia prima es el esfuerzo físico que viene después. Un perro que desayuna perfecto y luego pasa el día acostado no tiene ninguna señal biológica que le diga a su cuerpo: necesito más músculo aquí. El ejercicio, especialmente el que implica resistencia, tracción o esfuerzo sostenido, es el que envía esa señal. El desayuno abre la puerta. El movimiento decide si se entra por ella. Y aquí aparece otro elemento que casi siempre pasa desapercibido: el descanso. Puede sonar contradictorio hablar de descanso en un video sobre desarrollo muscular. Pero el tejido muscular no se construye durante el ejercicio, se construye durante la recuperación posterior. Un perro que hace ejercicio intenso pero duerme poco, o que vive en un ambiente de estrés constante, con ladridos, ruidos o tensión, produce niveles más altos de cortisol, una hormona que en exceso puede dificultar la síntesis muscular. Esto significa que un perro tranquilo, con buen descanso, puede aprovechar mejor su desayuno que un perro ansioso que técnicamente come lo mismo. Entonces, ¿por qué algunos alimentos baratos terminan funcionando mejor que otros mucho más costosos? Aquí es donde muchos dueños se sienten identificados, invierten en el alimento más caro, cambian de marca varias veces y terminan frustrados cuando el perro no cambia. La razón muchas veces no está en el precio, está en si esa fórmula específica se ajusta a las necesidades particulares de ese perro. Un alimento comercial completo formulado según los estándares de una organización reconocida como AAFCO puede ser perfectamente suficiente para la mayoría de los perros, siempre que esté etiquetado para la etapa de vida correcta y la actividad física del animal. El problema surge cuando el dueño asume que un alimento genérico para todas las razas va a cubrir las necesidades específicas de un perro con un nivel de actividad mucho más alto que el promedio.
En esos casos, un desayuno adicional, bien formulado, puede marcar una diferencia real. Pero no porque el alimento comercial esté mal, sino porque ese perro en particular necesita algo más. Y aquí cambia completamente la interpretación de todo lo que hemos hablado hasta ahora. Porque hasta este punto parece que el problema siempre fue el desayuno. Pero en realidad el desayuno nunca fue el único factor. Es apenas una pieza dentro de un sistema mucho más complejo. La digestibilidad del alimento, la calidad proteica, la cantidad exacta que necesita ese perro según su peso, el ejercicio que realiza, el descanso que tiene, su edad, su raza y su estado de salud general se combinan para determinar el resultado final. Un cachorro en crecimiento no procesa los nutrientes igual que un adulto. Un perro senior tiene una capacidad reducida para sintetizar proteína muscular, un fenómeno similar a lo que ocurre en personas mayores, y necesita compensarlo con proteína de mayor calidad, no necesariamente mayor cantidad. Ciertas razas, por genética, tienen predisposición natural a más masa muscular, independientemente de la dieta. Esto explica por qué copiar exactamente el desayuno de otro perro, incluso de la misma raza, no siempre funciona. El desayuno que transformó a un perro puede no hacer absolutamente nada en otro, simplemente porque las condiciones detrás de esa transformación nunca fueron solo el plato de comida. Hay quienes consideran que basta conseguir la receta que vieron funcionar en otro perro. Otros insisten en que cada perro necesita una evaluación individual antes de cambiar su alimentación. La evidencia disponible respalda más a los segundos, aunque eso no significa que las recetas compartidas no puedan servir como punto de partida. Con todo esto en mente, es momento de hablar concretamente de desayunos, no como una fórmula mágica, sino como ejemplos que ilustran los principios que acabamos de explicar. El primero es un desayuno basado en huevo bien cocido, una porción moderada de pechuga de pollo cocida y sin condimentos, y una pequeña cantidad de calabaza cocida, que ayuda a la digestión sin aportar calorías vacías. Este desayuno prioriza la digestibilidad y aporta un perfil de aminoácidos favorable gracias al huevo, siempre ajustando las cantidades al peso del perro. El segundo desayuno combina carne magra de res o pavo, cocida, con una porción pequeña de arroz integral bien cocido y una cucharada de aceite de pescado, que aporta ácidos grasos omega 3 con un papel favorable en la recuperación tras el ejercicio, principalmente por su efecto antiinflamatorio, más que por una acción directa sobre la síntesis muscular. Este desayuno tiende a funcionar bien en perros con niveles de actividad más altos. El tercero está pensado para perros que ya reciben un alimento comercial completo, y consiste simplemente en añadir una pequeña porción de proteína extra, como pescado blanco cocido o requesón bajo en grasa, como complemento matutino, sin reemplazar la base nutricional principal. Esta opción es útil cuando el dueño no busca reemplazar su alimento actual, sino reforzar puntualmente la síntesis muscular. En los tres casos hay alimentos que deben evitarse siempre: cebolla, ajo, uvas, pasas, chocolate, huesos cocidos que puedan astillarse, y condimentos o sal añadida, que pueden generar problemas serios de salud independientemente del objetivo muscular. ¿Cuándo tiene sentido preparar un desayuno casero en lugar de un alimento comercial? Depende del contexto. Si el perro tiene un nivel de actividad física considerablemente más alto que el promedio, si el dueño busca un control más preciso sobre la calidad proteica, o si existe una condición de salud específica, un desayuno formulado, idealmente con la orientación de un veterinario o nutricionista canino, puede ofrecer ventajas reales. Pero si el perro tiene una vida relativamente tranquila y ya recibe un alimento comercial completo de buena calidad, ajustado a su etapa de vida, ese alimento probablemente ya está cubriendo lo necesario, y añadir más proteína sin control puede generar un exceso innecesario, sin beneficio adicional. Esto nos devuelve a los dos perros del principio, uno con musculatura visible, el otro sin ella, ambos con la misma base de alimento, pero con mañanas distintas. Ahora la explicación ya no depende de un solo factor. Depende de si la proteína que recibe ese perro contiene suficiente leucina, de si esa proteína es digerible, de si el ejercicio posterior está enviando la señal correcta al cuerpo, de si el descanso permite que esa señal se traduzca en tejido nuevo, y de si la edad, la raza y el estado de salud de ese perro particular están alineados con la dieta que recibe. El desayuno importa, pero importa como una pieza dentro de un sistema, no como una solución aislada. ¿Crees que un desayuno casero bien formulado puede ofrecer ventajas reales frente a un alimento comercial de alta calidad?
¿O consideras que en la mayoría de los casos no vale la pena el esfuerzo adicional?